Dami ni debata na sumurong siya salungut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata di minggu tasadarion di enet sian buku para jamita 10 ayat 10 sahro di 15. Para jamita 10 ayat 10 sahro di 15 di dok molodung matultul takke di bay manangise jaladang di garuk babana ikom mangasau guguma ibana manaliko alai na marhasyakon habis taranido na duminggan molo mamargut uluk taga sohona tabas dambe marlaba hapadean ni panubuti lomo rohani pinggol ubigi pakatayon ni halak na pistar alai bibir ni halak na oto mamodut ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamanganna auto do jala ujungna hata lalain sabinggo sai di pada dia halak na oto do hata hatana dang diboto jolmai manangahana masa suku tungise ma pabotoho tu ibana manangahana masa duksal ku ibana anguluton ni halak na oto mangalojai ibana sadiri alaso diboto topotonna dalan tuhuta ido saatna kadamang denang na nolongan di bagasan Kristus Yesus hanggi na pinaribon belajar manang marsiajar ima sebuah proses sasahalaki boy na lamar hamubau pangatusio tu dirina doho tu lingkungan belajar ima sada situasi kondisi pangalaho hinorhon di lingkungan belajar ima perubahan mental manang na menata ulang salumolu doho carana berbeda mamerek arti doho peristiwa asa dapok makna doho hubungan na berbeda doho hubungan na baru asa tuk ibana mangadopi aka perkembangan di zaman ini na pasti molo olo sasahalaki marsiajar asa adong dohai baruon na bersifat mubama tuha majuan atau ngahado kata istilah mubah artina na para jolo mengubah bersiajar mengubah pikiran marhite na manabai menganalisis menilai menata ulang doho paulion informasi na adong di pikiran teh baduaon marsiajar ima pauba pakialaan dada ulah emosi manang nilai-nilai hidup na tahap percaya marsiajar ima pauba sikap ta menghadapi yang kegagasan tarimon tu dongan tu lingkungan doh materi sekaligus paubahon komitmen ta di boluon napatuluhon paubahon pangalahon ima tindakan cara kerja gaya hidup do praktek di mulu jadi boy matong jolmai bau-bau diri gabe jolma na berbeda jalan yang baru. Jojo tado kita marsi ajar hola sekedar manaba parbinotoan. Sian naso mangatusi gabe mangatusi. Sian na mangatusi asalam mangatusi ni amuse. Imana ni dok na marsi ajar secara sempit na holan mertujuan asa dapat gelar doh ijazah. Tudo sumesong opidong na marsi ajar ha banget. Sarupa maitong saihira nama cakik tangga ni balad tangga jenjang kemasyarakatan nakolah mengalului karir gengsi udulan jabatan waso manang hamurau nate yaduk sipul ibana marsikola dang beolo ibana macabu kuna ujung naga betarida ma sitong padohan hijuk di para-para otang di parlabia nabisuk nakunahata naoto tu panggadisan ima argani parsiajar molo di hapadotton sahat kuna marbuna satu nama tua pe ko marbuna jalalas idu arti nama karikoton habisuhan asa unang jupang BH to di bagasan moluna
nagabe tu panggadi sama naoto rekok matong masih aja olo masih aja tu akan amat bisu tu akan amat rohan molo bisuk colma dada hola sebatas kata-kata sama padohan tong kosong nyaring bunyinya teh imahal nasaring gas madok si dohonon na HP dang jolo di jahat jang jolo di pamanat nak pesotikos didok main asal bunyi saya di pasiring halak do atom nasida ala dietong do jolo masih somoni na otok dang lomoro hamang idok kasomoni datu magot do diam-diam ubi berisi nomor lapatan sasahali dunia niba nama katai ala marguna na idok na tikos-tikos ubi gabe saya lomoro ha mabigi hatan asito ngaka parabinoto ado hatane berguna nagabe mars parsiajara sude goluna jolo masih songonom manidok nakana bisu ala marguna kana dio narugi situ tudu akan auto jala taruli hamoratu akan bisu manuru panindangyo di raja Salomo sahali didok diturbukon taringot akan auto naholan mangasahun guguna songot takke nama tultul takke tabo tero takke molo so digaruk babana tung moldoi pakkeon lahumana bahau ujung na ikon mangasahu gogo ma lahumana likoni alai berbeda do hal napista ikon luluan na do dalam lahu manggaruk babana takke asa lawi mana bahau aka ulon nape lancar mak jala hasil nape sempurna di somma hatari daun na oto do napistar songone do ni jami taon dengganam matong ala napistar na mangalului akapar binotoan asal murah mamula ulonna hasil nape atong dumengkan ala yang ka napistari jala di na maloi di pamana do akka ulonna na berhubungan tu akka tujuan di muluna terukur unang marisuang gogo doh pikirannya boy may banat tong muset gabe parguruan jala tiruan nadenggan ay gabe marguna jala marlaba aka pistaran na paduaw di patudos do tu akan ato autoi tu kasih takut ulok aka partabas para mantra somalna di dok doon penangkal asa malua sian hajahaton di musuh alam wala lupa do partabasi majahat abasna olo may ibadah parjolo na parang gutate nga sangat terlambat ala ni otona parguton na matangan na ala sojolo di cahaibana tabasna ala dang marlaba na binotona bisuk manang habis taranna nanidok nai di son ima pengendalian kesigapan adorang so diulau-ulau na ikut jumolo ibadah mengarade diri mengarade roha doh pikiran lahu mengadopi sahali pe maut si ulau naik menyakitkan roh tantangan na gurang naik bisa depan alai pasti dia berhasil jadi halak na manahan ima halak na marbisu patuluhon halak bohod do bigion ni pinggol doh bibir ni halak na oto mamodu tibana sendiri di halak batak di dok jolo ni dilak bibir asal di dok kata teh artinya manat makatai unang paro rimas niya kadongan gabi manutung roha ni halak memang molo halak nabi do pasti do di hasikoli jala di parguru ka dongan nanasi ay halak bohot jala manginona tu ate-ate do padohan ni na bisuk ala hasitong adonai do parguruan do ganuk hatana jala padohan na ibe ikon nyata doi tadi dahianong mas terukun ala yang halak na oto iba tung asal lipadok do hatana teh dak peduli manang nang suki petu si pareon asal mabuas asal lipadok sian padohano tarida mamuse iya na oto ima kasih kurak kata akan asa olo menimbang dan olo mapil terhatana hidup banda pondok kosong nyaring bunyinya tidak muse padi
merunduk tanda berisik. Dan lomoro hatam mida si godak kata apalagi akala parata manggang. Budi pada musian atu jet manang dina asing di segala di dok di sudah dua di dok si tahu 2 tahun. Manang nak sokte di dok no accent talk only. Di partikia sudah ingat ikut jamok do hita mandok si do nota asa boy tarekam jala tabagio nak kana denggan itu sudah halak asa diboto akan denggan. Unang ala somar utur hatai gabe lomo-lomo taparuan ko. Alai dang nama dok molo akan nama roha dak boy muru kate. Alai halak napistar na paruaron hatana ima halak nama bail las roha ni halak berguna. Gadi ada ulau nini namar bisuk iko barani do mamicang akan auto jala maka tidak kona tigos. Akan auto nama godaku hatana pasti do gumudang halu jawni. Ay gumudang do jolo mana masoko di roha jala namar sak benon ni hatana. Ay akan asomar guna akan asomar guna itu di ulau jala di atidak. Isarani mulu adong hama olon dangolo ibana manuk tudongan na hape molo disukut tudongan na atik nagabe mangurupi dunia kibirina ate manang isarani na manoko sito poton na hita dakta boto tu dia ingana sito polotai molo maila manang mabiar hita manukun ujung nagabe loja mahita merdala-dalan malu bertanya jalan-jalan dang marada apa natalului. Alai itu haru dia bolot do HP autono. Manang malu bertanya akhirnya jalan-jalan di pasi dikalak do ibadah. Dan adong naul mardong atu kana auto sotum do tita gabi mau to ate. Alai marguru mahita to kana pistara do hata pistar. Jala hita petong gabi pistar. Unang marguru tu auto ita. Alani marsi ajar mahita to kana pistar. Ido banna di budaya ni halak Batak di pangidon asa sai tubuh ma anak nabisu doh buru nama roha tuk sadong do halak nama kirim jala marsita-sita marianako tunaoto ala iko bisuk jala pistara jala marroha nadingkan ido dipanggil torok dosian anak doh buru ni halak Batak akan nabisuk jala nama roha alani sai lam ditabaitu hanima tujulanon akka nadinggan di tengah-tengah ni ulutta. Saya tubuh mah anak muna nabisuk doh boru muna nalabok marroh. Dang lo moro hatta gabi halak naoto. Taboto takka solat debata do haroran nibisuk doh roh nadinggan. Di pasu-pasuan debata matu hita roh nabisuk doh apistaran asal maolo hita majalo jala marsiajar. Margite akan debata. Songon na dibuku di dari Raja Salomo di dok biar mida Jehovah do parbulan di parbinotoan alai go halak naoto manusi hapistaran dohot pangajar alai molo marbisu pehita unang manian gabe tu agi jangun roa alai olo mahita berbagi habisu itu halak unang di homol-homol asa dohot halak tarun molo masuk pehita tu horong ni akan namar roha namar bisuk pistar namalo naing mahita olo gabi padungkiunan nate gabi olo mamarsia jarak kadongan jala say daw masyak kita nama nengahon habis tarata nama nengahon parbinoto atta apalagi nama nengahon akan nang taleak dong mangulu di bagasan panugun-gun di debata holan halak napistar jalan nabisuk do naolo mangido tu debata anggo naoto sifata dang ita debata jala dakya mangido tu debata asa hita penang pistar mahita margite hata ni debata nata guruan diramoti debata do hamu diramoti debata do kita salut diramoti debata do akan namar bisuk jalan namar roh do banda di dok tu kasihanna idok Yesus usuru do hamu songo biru-biru tu tonga-tonga ni kabadian di bayani patas mahu marroha songon ulok uhut lidah marroha songon darapat songon dia pistel tanah kiningan di barita do tarima tu Yesus nabor hatu bagat coro pora didului akka natorasna ibana apa didapot natorasna ibana di bagat coroi hudul-hudul di tonga-tonga ni akka guru tumangion hatana sida uhut manukundukun
Siani taida jupang do habis uod dia kajol manaolo mangi hutton. Uhut rade manukun. Tiruan na denggado dihita di bagasa partikia sinuengon. Sayolo mahita manangion uhut perpanuput tu debata. Dia kasih pangidot. Sayolo mahita manangion jala marpangilik tu debata dia ka nanang riko di ngoluta. Idor sada ni halak na bisa. Dia dopan di debata. Hita pe sotong tapajolo haboyota, sotong tapajolo hamalota. Dang tumibo haboyon sian bisuk ni debata, manang hagugota sian hagugon ni debata. Lului jala-jala hima akka habis tarani di dalam di jaho.